Hawak. Good. Yung hawakan ha. Okay. Tibay. Push. Pitik. Good. Tulak. Yun. Parapil lang na. Game. Hawak. Yan. Okay, buka. Para sa lomo, tatamaan yung lomo ha, yung tip lang ha. Tip ng kutsilyo, tulis lang. Yan. Yan o. Okay, gawa. Target. Yan, pabukahin mo kasi yan. Yan, okay na. Okay, dalam dyan. Good. Yan, sige. Ikaw mo. Hawak. Buka lang ha. Yan. Hila. Good. Tujoy. Baba. Good. Pitik. Hila pa baba. Ng kaliwa. Yan. Okay. Diba talaga pag nag-gym eh. Kawawa talaga. Yan. Target. Okay. Diretso. Diretso. Taas. Yan. Good. O, tingin dito.